Şifa deposu ayva çayı, ayva meyvesinden veya ayvanın yapraklarından elde edilebilir. Şiddetli öksürüğe iyi gelmesi, balgam sökücü olması ve tansiyonu düzenlemesi ayva çayının faydaları arasındadır. Özellikle sonbahar aylarında tercih edilen bir numaralı çaydır. Ayva çayının sağlığa başlıca faydaları: solunum rahatsızlıklarına iyi gelir. Anemiye yarar sağlar. Karaciğeri olumlu yönde etkiler. Astım için çok faydalı bir çaydır. Tüberküloz, dizanteri hastalıklarına iyi gelir. Kalp rahatsızlıklarına iyi gelir. Öksürüğe birebir etkili bir çaydır. Ayva çayı öksürüğe iyi gelmesinin yanı sıra soğuk algınlığı, grip, bronşit gibi hastalıklar için de çok faydalıdır. Balgam sökücü özelliği de oldukça önemlidir. Şimdi gelin ayva yaprağı çayı nasıl yapılır bir bakalım. Ayva yaprakları toplanarak yıkanır. Çaydanlığa su konulur. İçine yapraklar atılarak su kaynatılır. İlk haşlanan su dökülür. Yapraklar tekrar suya koyularak kaynatılır. Bu şekilde içilebilir. Diğer bir şekilde ayva meyvelerinden yapılabilir. Toplanan ayvalar yıkanır. Kabukları ve çekirdekleri ile büyük parçalar halinde bir tencerenin içine doğranır. Ayvaların üzerine 4-5 adet karanfil, isteğe göre 4 adet kakule ve kabuk tarçın eklenir. Bu şekilde karışım kaynatılır. Kaynadıktan sonra altı kısılarak 10 dakika daha demlenir. Ocaktan alınarak süzülüp içilebilir. Hazırladığınız bu karışım öksürüğünüzü yumuşatacak, balgamınızı sökecektir. Herkese şifa olması dileğiyle sağlıcakla kalınız.